Ndifuna sikhe sithethe ngomcimbi wabantu abasoloko begxeka inyangi ezivela kwi-social media. Ndayazi kuba ngaba nanjengoko sizawuthetha ngalo mba nje uzaba luchuku kubanye abantu. Zikhona inyanga ezinyanisekileyo but uyofumanisa uba ngaba once ziveze kwiqonga lezonxibelelwano abantu bakhwela bezehlela bezigxeka ezo nyanga ezo. Kambe ndithe ndisoqwalasela kwalapha kule social media ndini kukwakho neenyangi ezigxeka ezinye inyangi. Kanti kwenzeka ntoni apha ekunyangeni apha ebugqirheni? Lento kuxhitha-xhuthana ngobunyangi ngokunceda abantu. Kobela ndiyafuna ndikhe ndive olwakho uluvo kulomba sithetha ngawo nanjengoko ungomnye wabantu esidla ngokwazisa abantu ngemisebenzi oyenzayo, mhlawumbi xa unebhafu sazise abantu. Yintoni le ibangela abantu bagxeke kwi-social media, bagxeke imisebenzi yenu? Iyintoni khona kwanina zinyangi ufike nigxekana? Tata, before ndiveze apha lento mandithi lento uyibeka nje kuqala ngaphambili. Bekusakhiwa izindlu ngedaka. Bekutena, anditsho babekho abantu abasatena abasekhona, kodwa ngoku baye bafake nesament. Sisatena, nam ndiyatena. Kodwa ngoku kuye kufakwe isament, bangabakho santi izawuxutywa nomhlaba. Phaya ngaphambili bekusakhiwa ngedaka gode kwakhiwe ngezinti. Kodwa namhlanje kwakhiwa ngeblocks. Abagxekwa abantu bakha ngeblocks. Kusekugxekwe abaya ngoku. Baza kwakha besenza la ndlela kudala kwokha. Abantu bagxeka inyangi bona bengezonyangi. Bagxeka phantsi kwegama elithi kudala inyangi yayingangeni ku-social media. Inyangi yayingangeni ku-Facebook. Zezitheni ezi zisithi namhlanje zigcwele ku-Facebook nako-TikTok. Lithi igama lempendulo yabo zezi zingezonyangi. Ezi zingamaqola ezizenza inyangi. Kuthi impendulo yabo. Kodwa bayijonganga lento ukuthi ngaphambili bekusakhiwa ngedaka. Kodwa namhlanje njengoba uyabona apha le ndlu iplastele yakhiwe ngelantuka ngeblocks yaplastalwa. Izinto ebezisenziwa kudala ayizizwe ezenziwayo ngoku. Singayibamba yona ilayini yokuthi yokunyanga, kodwa indlela yokuziveza ayizufana nendlela yokuziveza yokuqala. Kodwa sizawugcwala sonke thina apha kwe-social media. Kuzawugcwala abahle, kugcwala abahle, kugcwala ababi. Le ndlela ke ibangela uba sigxekwe yile ndiyicacisa. Ndazi ndiyathemba ukuthi abanye bazayivala nendithethayo. Le ndlela basigxekwe ngabantu abasigxekela phantsi kwesizathu soba banegama elithi kudala yayingekho inyangi. Balibala ukuthi xa beqala uthetha bathe bona kudala bathanga ngoku. Balibale ke baqhubekeke ke ngoku bakugcwale phantsi kwakho bakuthuke. Inyangi yona akuvumelekanga ukuthi ndigxeka omnye inyangi. Okokuqala xa ndizogxeka ubondiva xa ndithetha ukuthi kwalento ukuthi ndiyazi yonke into futhi ndizithembe. Ndingaziphakamisa ngoyazi yonke into kodwa ubeke ndazithemba. Kulapho ke ngondizawugxeka abanye ngoba la nhliziyo izithembileyo phakathi kunento ethi kum urongo pha lo rongo pha. Kanti akunjalo, iziphiwe esiziphiweyo azifani, indlela zosebenza esiziphiwe kumawethu azifani. Omnye uphuma kwenye indawo, omnye uphuma kwenye indawo uphathiswa into ethile, omnye uphuma kwenye indawo uphathiswa into ethile. Andikwazi uyigxeka ke ngoku into oyiphathiswe wena kowenu. Andiyazi into oyiphathiswe kowenu, andiyazi bunikwe ukuthi mawuphilise njani kowenu wena mntu unyangayo. So andinokugxeka indlela osebenza ngayo. Xa ndingayazi andiyazi mandingayigxeki le ndlela osebenza ngayo, mandiqhubeke mna ndisebenze ngendlela endisebenze ngayo. Ndikufaka uX mna
xa uyinyangi ugxeka omnye umuntu okwenza lo msebenzi wakho uwenzayo endaweni yoba wena xa umbona ukuthi no kuleni indawo hayi andiyiqondi umqwethe endaweni yokuthi umgxeke umqwethe umbonise ukuthi no sunyathela pha nyathela ngapha ungaveli sokusithi sovela somgalela phansi umuntu onyangayo noba ungabizanga gama once wamgalela phansi umuntu onyangayo ayikho nhle lonto thina kumele ukuthi siyacebisana siyakhulisana asazinto sonke futhi mina le ndiyaziyo ukhona ongayaziyo nami zikhona into engazazi ezaziwayo ngabanye abantu so kubalekile ukuthi ke ngoku singanyathelani apho ndingazi khona undibonise khona apho ndiphazame khona undibonise khona ungandigxeki esihlangelaleni wena uphethe abantu nami ndiphethe abantu kodwa unayo indlela ukuthi wena uveze ivideo ngam ayibalulekanga lonto kakhulu so ndizama ukuthi ke uphi power yabantu sibancedayo yokuthi nabo babe namagalelo ngoba besiva wena ohlulwe kunilungisa ulibala ukuthi unoburongo obukhulu wena mntu ubukhali wena ngoba isebenza ngeyeza kumele wena uthe woyibona lonto wayikhuza ungayivezi uyiveza kwaba bantu balandele emva kwethu. Ya ndicinga uba ndikuveka kuhle mna ngokucacisayo usenza umzekelo ngezindlu zedaka neblocks izindlu zezitena izinto zitshintshile ngoku asisahambe ngalandebe yokuqala and abantu abaninzi bancedakele kwi-social media ngobani besazi uba ngaba ugobela nanjengoko hlala phaa eSaldanha nje njengoba kumenyezelo uba ngaba unebhafu bazawuthi abo bantu abo bakwazi ukuya kwibhafu yakhe ugobela bephuma mbombozone zelasentshona koloni baye kwibhafu yakhe kubani ebezawukwazi uba ngaba enze lo mpoposho ngaphandle kwe-social media so masike siyekeni ukugxekana bethuna khanikhe niyeke ukugxeka inyangi ngoba igqibeleni kuncedakala abantu abaninzi kwi-social media nanjengoko ugobela ke besetshilo uba ngaba nakwinyangi masike ziyeke ugxeka inyangi makiyeke ugxeka enye inyangi ngoba nisenza lo msebenzi uyi-one ngoba ninikeza ipower phofu wena nyangi unikeza ipower aba bantu badinga uncedo bangcolise ngokamagama abantu bangcolisa amagama enyangi so mayiphele ke bethuna sizwe esintsundu into yoba ngaba sibe sophaxolana into ebalulekileyo kuba ngaba izinto zabantu zikhanye baphile abantu.